Tapuji matuhatta marede mahita sian bukuede nomor 565 ayat sada 2 dohot ayat 4. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Marolopolop tu debata maho ale sadok tanoon. Edeho kamu mahamuliaon ni goarna, marmulia bahek kamu puji-pujianna. Dok hamu madok debata, tung nasokal doak kapabahenamu, binahen ni hinatibul ni gogum, ikom marsob batuho akamusum. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung, didok hatam do, ikom manaon hami jalamate rabdoho Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana tu hasangapon, say parrohay mahami, asauduk hami tulomo ni roham, jalahot hami dihaporsyaon nature,
Asa toktong makirim di bahed dohot di hasangapon sugut, silehonommu tuaka na porsea diho. Amin. Marede mahita sian bukuede nomor 174 ayat sada dohot ayat 4. Tangiho kamu ma patik ni debata di minggu jubilate sadarion. Ima patik parjolo sahad rodi patik paupaton. Patik parjolo au do Jahoba debatam ninna debatata. Dang jadi marakup au bahenommu debatam. Patik paduahon dang jadi kanaommu jala dang jadi sumanommu manangahana di banua kijang. Dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata ianggo soturedalan na, ay hona uhum na dosugot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot tamu ma pada pabadiahon ari minggui, di naunomari maulahamu na sa siulaomu, alayang guari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de batamdui, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi isini hutani halak pe na mangibati hutam. Ay dinaunomari do ditoppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di baheni do ubahen na di pasu-pasu de bata Jahoba ari paradianan nai. Jala di parbadiai. Ido sahadna atong rambang idogogo mahita tu adopan ni debata. Ali Tuhan debata say pargugoi mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Marede mahita sian bukuede nomor 688 ayat sada dohot 2. Tuhan
Katopoti madosata tu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suhatu dosan. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 780 sada ayat sada dohot ayat tolu. Ay rodi sa liling na doa sini rohanai. Pinuji ma Jehovah debatani Israel, sian na saingan sahat rodi sa liling na. Jala rimbang soi madok, amen, jala puji-pujian di Jehovah. Ido sahadna, martua doakan atu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa, amen. Marede mahita sian buku ede nomor 220 sia ayat 2 dohot ayat tolu. Tahatidak ko mahaporsiyaw tayo songon na hinatidak ko nidongata sa haporsiyaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsiya di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohadudosan, na tumopalangi dohotano. Au porsiya di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tirumuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya tod di parbadia, adorak so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mula mangolu di ari patuluhon, na manay tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohadu dosani, di simay bana pay mamulak sugo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di todi parbadia, jala adong sana huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na madok,
mula mangulu do sogut daging ni halak na umate, dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Tabigi makor week 12 rabdohot dak danak parguru malua.
Tabege matikting na masa dohot na masa dito katong ani huriata. Horas madihita saluhuna. Songon napatakason na masa dohot na naing pamasauta di mingguta sadarion hujahami ma ia goar ni mingguta sadarion ima minggu jubilate marolopolop tude batama ale sadok tanoon dienet sian pesalmen pasal plonom ayat sada. Topik ni minggu ta sadarion las rohaku jala marolopolop suaraku. Sermon parhalado masohot do sermon parhalado di hari Jumat tanggal 1 Mei tahun 2026. Amplop tali kasih di permingguan sadarion ima minggu tanggal 26 April 2026 diganu permingguan papungo amplop tali kasih do huriata ima songon hamula teota tu amak padita resort padita Samuel M Simatupang MTH nanaing pida tugas pelayanan manang mutasi amplop perjolo papungota ma dina papungu pelean na paduahon hita tujolo tapasahat ma di bagasan las niroha amplop nunga di parade huria ruas na pida mamukasian sedarion minggu tanggal 26 April 2026 ia keluarga marojahan Jonathan Hutapea idola ria boru simangusong namaringanan di jalan Dr. Samratulangi Blok H 135 RT 03 RW 13 Baros W1 dang beruas ni huria HKBP Cimahi Jalan Lurah sialanunga pidda perhuriaun tu gereja HKBP Persada Sukajaya Resort Sola Gracia Cibitung Distrik 19 Bekasi mutasi Padita Resort nunga sahat tuhuriata SK mutasi Padita Resort dengan nomor 188 garis miring pendeta garis miring SK garis miring 03 garis miring tahun 2026 atas nama pendeta Samuel Marluga Simatupang MTH Nagabe Padita Resort di HKBP Kota Bumi Distrik 32 Lampung dohot SK nomor 187 garis miring pendeta garis miring SK garis miring 03 garis miring 2026 atas nama pendeta Tumbur Ferry Siregar MTH menjadi pendeta resort HKBP Cimahi Jalan Lurah yang sebelumnya adalah pendeta resort di HKBP Kota Bumi Distrik 32 Lampung domu tu surat SKI patu paun ni huriat tamai dan jemaat pos pelayanan Cipatat songonima titing namasa don anak pemasau tadi minggu tisarion horas madihita.
Kor lansia.
diuduti kor naposo bulung.
Tapasahat ma peliata na umuli tu debata marede mahita sian bukwede nomor 30 ayat sada dohot udutna. Batana sumurung sian saluhut naroha imamanga rajai ati-ati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hatta
Di minggu tasadarion imana tersurat di Ulaun Apostel bidu 2 Pamuka maisian ayat 22 tolhas tu ayat 20 walu. Hamu akahala Israel tangihok kamu mahataon di patadapod debatado tuhamu Jesus nasian Nasareti hinorhon ni hagugoon halongangan dohot tadda akan napinatupani debata di tonga-tonga muna songon naung binoto munai marhite siya tangan nina so marpatiki digatukon jala di pusahamu ibana dung dipasahat debata siyan tahina na hoti doho siya pamotoan na hiyan ibana do dipahehe de las rohaku jala marolopolop soarake molo di hati Indonesia jiwaku nina jiwaku todi molo tabado muna duai hamu kadongan amanginang berarti nga komplit edisi be ngolu ni halak na porseai alan na klasik adong persoalan na klasik ketika roh Tuhan ada turun mereka berbahasa roh alai akan somangat tu si bahasa roh di dokma nama bu anggur do nasida angkat bahwa memang Yesus yang dari Nazaret itu dipatadahod do tu jolma dia diperkenalkan kepada manusia dengan cara Allah sendiri. Dalam bahasa Indonesia dikatakan ketika Allah sudah menetapkan, Allah mempunyai cara laumarhua memperkenalkan kepada dunia. Dohot adong do akka mujizat lau patadahot Tuhan Yesus. Na barjolo hamu kadongan ahado mujizat duk tubuh Tuhan Yesus. Molo mujizat nakolak kesembuhan dan lain sebagainya. Tak dah halongangak do warna. Mujizat kan? Ya? Tak dah halongangak do mujizat. Ahado mujizat na barjolo di boto hamuna duk tubuh imana. Molo di bahasa Indonesia ay jadi anggur itu mujizat yang dilakukan Tuhan Yesus. Yang dilakukan Tuhan Yesus doi. Alai ahado tadda halongangan na barjolo. Dang nabi na ni Yesus da nakin mujizati air jadi anggur itu yang dilakukan oleh Tuhan Yesus. Dungi Roma akka perrohasia purba. Orang Majus mereka nggak tahu di mana Yesus dibaringkan. Dan di boto nasida dibarani pinahat dia do Yesus. Tetapi Yesus itu mau diperkenalkan di lehom maaha bintang. Gabe ima tadda bahwa Yesus lahir di Nazaret di barani pinahan nyammatai huton dalani halongangat di halongangat dia bangina halongangan. Edang alukiat do personari grab di si do korna molo navigasi dang alukiat do navigasi ido ilmu bintang dulu ilmu bintang ido kan dang adong kompas do kompas nasida tapi itu diberikan artinya Yesus itu harus dikenal orang dikelas oleh dunia bahkan yang dari Majus juga mau melihat Yesus Roma debata di Waima bintang dakku boto siya ni teologi ni bintang si partogi ni bukit detay ate nah awak kadongan na hinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus molo tabereng may dungi mangula ma Tuhan Yesus. Didok mamuse di tonga-tonga ni turpuk taon. Dung diperkenalkan ibana. Dung dipatadahon ibana songoni. Marhite siya tangan ni nasomar patik do ibana digetukon. Ini ketetapan itu. Dia mati dari orang-orang yang
tidak percaya. Karena dia harus disalibkan. Dan kamu yang membunuh dengan tangan bangsa durhaka, ini di bahasa Indonesia. Nah, sonari marjubilate marolopolop tu Jehovah mahosa dokta noon. Tabereng ma olopolop di turpuk taon. Ahado. Olopolop na barjolo di Roma di ayat 24. Marhit ibana do di pahehe de bata. Tetapi Allah membangkitkan dia dan melepaskan dia dari sengsara maut. Ternyata sukacita yang pertama Bapak Ibu Saudara, kalau Tuhan Yesus tidak bangkit dari kematian, maka sia-sialah iman orang percaya. Maka ketika Tuhan Yesus bangkit, sukacita yang pertama bagi orang yang percaya adalah imannya tidak sia-sia. Sebab itu firman Tuhan dalam surat Paulus. Ketika Tuhan Yesus tidak bangkit dari antara orang mati, maka sia-sialah iman kami. Artinya Bapak Ibu Saudara yang diberkati Tuhan Amanginang, hari ini sukacita kita yang pertama, imanmu tidak sia-sia. Dang magopoha porsiaumi, maka porsiai Yesus. Dang marisuaka porsiaumi, maka porsiai Yesus. Maka bersukacitalah. Dan dikatakan juga, karena tidak mungkin ia berada di dalam kuasa maut. Menjadi sukacita kita ketika Tuhan Yesus sudah bangkit kembali. Dan ini menjamin iman orang yang percaya bahwa kalau Yesus bangkit melalui baptisan kudus sebagai orang yang percaya, baptism, kita sudah mati dengan kematian Yesus dan bangkit kembali dengan kebangkitan Yesus. Maka hari ini sukacita kita Bapak Ibu Saudara, nang pemalakke daging taut di tikina, nang perosak holi-holi taut di tikina, tetapi kuburan liang lahat, liang kubur tidak berkuasa atas kehidupan orang-orang yang percaya, sebab kematian itu sudah dikalahkan oleh Yesus. Maka sukacita kita dan marisuak kita aihehe dohita marsugut. Kita akan bangkit kembali dari antara orang mati. Maka orang yang percaya tidak akan melihat kematian sebagai maut lagi. Maka orang yang percaya kepada Allah dalam hidupnya tidak melihat kematian itu menjadi sengsara lagi. Tetapi kematian itu adalah awal dari kebahagiaan selama-lamanya. Itu halak nomor saya. Dan mebir bebamer kematian. Alay nga barani behita dohok mangapulian non molalong namatian. Nunga be ibana memulai yang baru kembali. Bahwa dia akan bangkit nantinya bersama dengan kebangkitan Tuhan Yesus. Jadi unang be mabiar hita di ngulut tahun amanginang unang marisuak kapor siautai. Biar iman kita tidak sia-sia. Ingat Kristus bangkit untuk kamu. Amin. Kristus bangkit untuk kita. Kebangkitan Kristus adalah patujolo ni haheheot tadoi ainunga sakabona hita dohot ibana. Las baru hatta tongisi, kan? Nabadua hon ahadolas niroha. Dirok mamuse. Dia mengutip dari Mazmur 61, 66 dan 61 dikuti ibana masungono. Aku senantiasa memandang kepada Tuhan karena ia berdiri di sebelah kananku. Aku tidak goyah. Di ayat 25 hata-batak na dilokon ay marhahona tu ibana do padong ni si Daud totong do huira tu haki di jolokku ay di siamukku do ibana. Sukacita Daud adalah sukacita kita hari ini. Apa sukacita Daud? Dia tidak takut menjalani hidup karena dia tahu ada Allah di sampingnya dan ada Allah di depannya. Dan mabiari mana? Manggosa ngoluni si Daud bukan hanya binatang buas, tetapi
akka dohot do tatara di sisaulate akka anak buah na. Tetapi dia tidak goyah sedikit pun amanginang dalam kehidupannya. Sebab dia tahu Allah itu benteng kehidupannya. Sebab Daud dalam firman Tuhan, engkaulah benteng hidupku. Engkaulah gardaku. Ay ibana do didokon garda. Ibana do didokon batu penjuru nibana manang na tameng. Artinya Daud tahu Allah melengkapi kehidupannya dalam dimensi apapun. Jadi lasni rohatta manginang so tungolo humordit hapor siomi di nguluong. Jangan mau kalah. Maka yang terpenting imanmu tidak celaka. Hapor siomi dang humordit dang mabiar berjalan pasti bersama Tuhan. Baru diro ibana mamuse bersukacita hatiku, jiwaku bersorak-sorak. Puncaknya adalah hatinya bersukacita. Molo ate-ate na marlas ni roha dohotodina mariaia marulupulup adong do pinahurang daong. Kenapa? Lihatlah dan bagaimana cara kita untuk asa hati kita dan jiwa kita itu tetap bersukacita dalam Tuhan. Bagaimana tangi yang dipadita nakin. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal dan pikiran itulah yang memelihara hati dan pikiranmu. Bapak ibu saudara, agar hidupmu bersukacita, biarkan Allah yang memelihara hatimu. Amin. Biarkan firman Tuhan yang memelihara hatimu. Sebab ketika hatimu sudah dipelihara oleh Tuhan dan membiarkan hatimu dipelihara oleh Tuhan, jiwamu akan damai, jiwamu akan tentram, jiwamu akan bersorak menjalani kehidupan ini tanpa akal bulus dalam kehidupan ini. Jiwamu gabe tenang maho dungi Roma edei tenang-tenang mendayung di tengah gelombang. Ayo dayunglah, dayung perahu kehidupanmu bersama Allahmu, dayung perahu imanmu bersama Tuhanmu. Maka sebesar apapun ombak di hadapanmu, kamu tidak akan goyah dan kamu akan selalu berkata, pujilah Tuhan hai jiwaku, nunga disibe dame ni debatai na mga rajai ngulumi gabe marsorak-sorak maho di ngulum. Ay do na nalubang roha moludung marulupon to dion. Tradisi ni hala Israel moludung disita but perjanjian nga di sibe debata. Ala di moloro tu bagas joro ni debata. Iko parjolo do uduk ngoluta ti bagas joro ni debatai. Iru. Asa marsangap debata. Daktar pasangap pita debata marhite artani portibiona manginang. Yakinlah kita tidak bisa memuliakan Allah melalui harta dunia ini. Puasa sani mana doi? Ya. Kan dari Tuhan yang kita miliki. Ilo manginang. Amin. Yakin dohamu siat debatanan milik kamu nai? Apakah itu menjadi sebuah hal yang paling istimewa bagi Tuhan untuk memuliakan Tuhan? Oh, enggak lah. Udah diberikan kok cuma-cuma sama kita. Tinggal mengido hita lomota tu Tuhan ni. Jala lomona mangale yang manak tuise. Ilo. Tetapi apa? Pelihara hati dan jiwamu dan pikiranmu. Atong asa marmulia debata di bagasan ngulum. Peliharalah hatimu dan jiwamu. Ilo. Molo dung terpelihara hati dan jiwa, utuk-utuk pe manang pikiran terkontrol ma.
terkontrol mah. Molo bahasa gaul noaing gabe positif thinking mah kehidupan ta. Itu kalau sudah hati kita dan jiwa kita dipelihara oleh Tuhan. Alai molo pikirat ta do mga rajai rohatta selesai mah Tuhan irak tatat dabe di ngolutong. Dan tatat dabe Tuhan di molo pikirat ta mga rajayon. Tuhan akan jauh di belakang. Hape marolo-polo pita alai jolo do bata. Alai jolo do Tuhan. Nakin firman Tuhan karena Tuhan di depan. Bukan karena Tuhan di belakangmu jauh. Itu sukacitamu. Dan sukacita lagi Bapak Ibu Saudara amanginang di dok mamuse aladang dilihat behita Tuhan matean. Dan sudah diberikan jalan kehidupan melalui kebangkitan Kristus. Akulah jalan dan hidup. Tidak ada seorang pun yang sampai kepada Bapa kecuali melalui aku. Sukacitamu hari ini karena Yesusmu adalah jalan satu-satunya menuju ke kehidupan yang kekal. Maka tetap katakan, oh mau lihat mah hu haholongi hu cintai mah Tuhan Yesus di ngoluku dalan hangoluani mate pedagiku mangulu todiku rapak dohoto naung mangulu sian namati. Dan ima ayat 20 lalu engkau memberitahukan kepadaku jalan kehidupan. Engkau akan melimpahi aku dengan sukacita di hadapanmu. Bersukacitalah. Marolo-bolok mah Tuhanmu baik. Dia tidak di belakangmu, dia di depanmu. Dia menjadi sumber kekuatan dalam kehidupanmu menjalani pernguluan. Semangat terus samanginang mengulu. Ingat, kamu milik Tuhan, kamu milik Allah, kamu sudah diselamatkan, kamu berhak atas segala anugerah keselamatan itu. Maka jangan takut oleh apapun. Dan saudara-saudara yang akan naik CD hari ini, ingat kamu milik Tuhan, bukan milik dunia. Maka jangan takut mempertahankan imanmu. Dunia ini adalah berkat yang harus kamu nikmati bersama-sama dengan Tuhan. Tetapi jangan dunia menjadi orientasi hidupmu. Hidup makan kaca balau ketika dunia menjadi orientasi hidupmu. Tetapi Tuhanlah orientasi hidupmu. Semua akan ditambahkan bagimu. Sebab kita yakin dan percaya apa yang kita butuhkan selalu Tuhan persiapkan dalam hidup ini. Selamat menjadi orang yang dewasa dalam iman. Hari ini saudara dikukuhkan dan mengaku iman percaya saudara. Dan saudara hari ini akan menerima perjamuan kudus yang pertama. Maka ingatlah darah Kristus dicurahkan bagimu. Hari ini, esok sampai selama-lamanya kamu adalah pewaris kerajaan sorga. Berbahagialah dan ingat jangan tinggalkan Tuhan oleh karena apapun di dunia ini. Ingat jangan tinggalkan Tuhan oleh karena apapun di dunia ini. Sebab yang ada di dunia ini milik Tuhan dan diberikan gratis. Cuma-cuma bagi kita. Napasmu gratis, semua kehidupanmu gratis. Maka syukurilah hari ini kamu ada. Sebab Tuhan mau memakai saudara menjadi perpanjangan tangan Tuhan di dunia ini untuk kemuliaan nama Tuhan. Di baso-baso mahamuna amanginang saluhuna akar wasni huria borhak matu pertotangan na balgai borhak matu pertotangan ni hapor siaun na balgai marhitelas ni roha. Semangat terus, jaga hati, jaga jiwa agar hati dan jiwamu ketika sudah diberkati oleh Tuhan dan dinaungi oleh Tuhan, maka kehidupanmu akan selalu hidup dalam rasa syukurmu. Amin. Pasu-pasu mahatam Tuhan sama lasni roha kami nang pe gudang mara siadopan nami alai marhite hatam. Semangat mahami marlasni roha mahami jala dang mabiar kami Tuhan do di jolo nami Tuhan do di siamun nami boape marah wado bihami marpogos pehami marsahi pehami marlasni roha pehami maduma pehami suresya kodoi ajari hami Tuhan
marlas ni roha di ngulu nami, marhite ate-ate dohot roha nami, marolopolo pami maswaraho denggan ni basam. Pasu-pasu maali Tuhan, akaruas ni huriam, natongod di baga sa parsahiton noaing. Inanami nyonya Sirait boru rumapea, Yansen Siregar, Neta boru hutajulu, amang S.A. Jaitan, nyonya Sitopul boru Simatupang, yan ako nami Chandra Silitonga, nyonya Pakpahan boru Silitonga, amana M. Hutahayan, yan ako nami Laurel boru Hutahayan, ina nami nyonya si Tua JN Pajaitan boru nababan, ama nami P. si Dauruk boru Saghala, ina nami si Tua de boru Huta Barat. Tuhan, loas marlas ni roha hapor siyaon na, nang pehaci pakilalaan na, nang pemarukil na sida. Homa na mamasu-masu, molo di rumah sakit do pemarubat noain, pasu-pasu dokter dohot akka medis na mga rawat, pasu-pasu ala-ala medis nai, pasu-pasu ubat na pinangan nai. Hibas mana sida baik Tuhan. Alay molo sopit tordapot do pehahi pasodi, lehot dinasida Tuhan, hasabaron ni roha, habengeton manaon na haciti, asa ditikina jupang atta sakakmu, saka haluaun doho saka las ni roha. Tuhan nami jala debata nami, akan na marubat dijabu manang pemulihan, tong mahona mamasu-masu nasida, hoholongin nasida Tuhan, jala lehom ma akka parbue ni tangiang nasida, alay lumubi mapasahat, hatawon nasida, mga tusi, dirina, apunamdo Tuhan, lo mamarpang sa deyat tuho nasida. Jala ruas ni huriam, na mula tuhuta laho maruba paso-paso matong, asa jupang akka hamamalumi Tuhan. Sudima, ruas ni huriamo gonggom, siyan na met sa hatunong matua, diak kapar sikola, songonin ang kapar karejo, gonggom manasida, mga sahon asini roham, lumobi na naing magkatid ako kaporsyaon, asahot na sida di haporsyaon na Tuhan, lehom ma dinasida rohal marpanguloyon, keta atat tuho, nang natoras na sida pe, las marohana makkajongjokon, sudedeng ganiba sa marhite yan ako na sida naong nanaing magkatidak ko kaporsyaon sa darion. Husob bahami ho marhite Jesus Kristus. Amen. Abangin ang tapasaha ma piliata. Tunay bata siya nasa todi do haporsyaota. Marit de mahita. So
makatidakon haporsiaon marede mahita. Jongjong mana toras dohok na naing magkatidako kaporsiaon. Hamu alena toras di dahamudo yan komuna haholongan ni rohamuna jongjong dison. Tama jumulo madok mauliati hamu sadariot tu debata alani sudi asi ni rohana nasailaon. Ay di pangulo do nasida rasi rasa nuaing jalasanga di boto nasida hata ni debata dohod dalat tuhanguluan. Alay tamado ingotom muna sa daryon. Akka pabahena muna tu akka anak komunaon. Aydang dilehod debata akka yanak komunaon tuhamu. Asa adong dongat-donga muna mangula ulaw sabing. Alay asa ditugu jala diajari hamudo nasida mangihuton hata ni debata. Ido ubain na dilehon. Ditangi ako kamudo ganupari akaya na komunaon na sailaon. Asa unang mago na sida. Molo dihilala hamuno aing hurang ni pabahina muna taringot tu akaya na komunaon. Tamaud kamu tu debata manopoti salamuna. Atong martangi ang mahita. Alea manami ama ni nasa natargoar ama di banuagidjang dohod di tanoon. Say tangihom matangiang namyon. Dakkom akon gabe ianakkommu asi maroham. Lehom matod di parbadia itu rohana sida. Asa gabi sisiamu na sida rodi sa leleng nileleng na. Molo tung nahurang pabahinan namin na say laot tu na sida. Say sesa mai. Sayunang matargasip na sida. Jalaw ng luwas mago manangise siyan na sida. Binahin ni pangalahon nami. Asi maroham. Sa hatutangammu manasida marhitehit tama marsak kamu sadarion marningoti. Buat kamu maluhut na itu Tuhan Yesus. Asa disesay alani mudarna nause humokko pardosa na manopoti dosana. Alay pauba marohamuna huhupuk ka maparangin ay baru olat ni nasadarion. Asa dalan muna dalan nagogoti namarhapati at tuhanguluan si saleleng ni leleng na atong alusihamu man na husukkunot tuhamu di jolo ni debata dohod di jolo ni akkadongan na pungudison sada di parhatuturohamdo hata ni debata na ginuruhom mo na sa ilaon, holanido dalat tuhanguluani. Olo dohosian nasa roham tumudalhon sa luhud dosa. Jala olo doho tujuluanon mangihuton hata ni debata, rodi hasusuda ni bohalmu.
Olo doho makanguluho kaporsiaon na sitongi. Na hinatidakon ni Huria Kristen Protestan. Songon na tersurat di padan na Robi, dohot di padan na baru. Atong marpadat do hamunuaing dohot debata na badiyay, di jolo ni Huriaon, tung unang ose hamu, say burju mahamu, marningot sa luhut nai, asalam hot hapor siyaw muna, martangiang mahita. Alea manami jala debata nami, suruh matod di porbadia tu rohan nami be, hite Tuhan Yesus Kristus, hulihok kami marohan nami bain ingananmu o nyon rodi sa leleng-leleng na, surat to jala sa hapi matu si sude, naung huoloy hami, say paujung maulaon na pinuk kami di bagasan rohan nami, ramoti mahami sa sudena, unang tuhamagawan sogok manangise siya kamyon, togu jala iring-iring mahami ganupari, asasahat tami tuhanguluan na sora suda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Atong hatid dakok kamu ma jolo hapor seo muna rak mahamu madok. Hata si paingot di Viola Jocelyn Lovelia Pasaribu. Di nama ketidakon hapor siau di dari 26 April 2026. Pesalmen 46 ayat 2. Debatado hapor usata dohot hagogo ota. Pangurupion situtu di hagogotan. Akka namangonai itu hita. Allah itu bagi kita tempat perlindungan dan kekuatan. Sebagai penolong dalam kesesakan sangat terbukti. Saya burjuma horasira samate dungile honok kumatu hotupal hanguluan. Parangehom mahatani debatana ginuru homi ai ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Delvi Romauli baru si topul. Jakobus 5 ayat 10b. Namargogo si tutudo tangiang ni partigori molo di haburjuhon. Doa orang benar bila dengan yakin didoakan sangat besar kuasanya. Sai burjuma horasira samate dungile honok kumatu hotupal hanguluan. Parangehom mahatani debatana ginuru hommi ai ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di Natasia Naomi Salomita Pardede. Jesaya 55 ayat sia. Ay songotibon ya kalangit siya tanoon. Songonido tumibo akadalaku siya dalam munai. Jala aka pikiraku siyan pikiram munai. Seperti tingginya langit dari bumi.
Demikianlah tingginya jalanku dari jalanmu dan rancanganku dari rancanganmu. Sai burjuma hora sira samate, dungile honokku matuho tuppal hanguluan, parangehom mahatani debata nagi nuru hommi ai ido hanguluamu. Amin. Hata si paingo di si Indi Putri Karenina Silitonga. Pesalmen 110 sia ayat 105. Hatamido sulu-sulu ni patu jala hati uron di dalaku. Firmanmu itu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Sai burjuma rasira samate dungile honokku matuho tuppal hanguluan. Parangehom mahatani debata nagi nuru hommi ai ido hanguluamu. Hata si paingot di si Gracia Eva Marito Sinaga. Pesalmen 100 ayat 10 tolu. Songon asini ama-ama tuaka anak nado asini rohani Jehovah diaka na makabiari ibana. Seperti Bapa sayang kepada anak-anaknya, demikian Tuhan sayang kepada orang-orang yang takut akan Dia. Sai burjuma hora sira samate, dungile honokku matuho tuppal hanguluan. Parangehom mahatani debata nagi nuru hommi ai ido hanguluamu. Hata si paingot ay na ukapod do di namanuktuhi. Karena setiap orang yang meminta menerima, dan setiap orang yang mencari mendapat, dan setiap orang yang mengetok baginya pintu akan dibukakan. Sai burjuma hora sira samate dungile honokku matuho tuppal hanguluan. Parangehom mahatani debata nagi nuru hommi ai ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di Nadia Sari Fida Boru Purba. Rom 10 ayat 10 tolu. Ai malua do ganup nama jou goarni Tuhani. Sebab barang siapa yang berseru kepada nama Tuhan akan diselamatkan. Sai burjuma hora sira samate dungile honokku matuho tuppal hanguluan. Parangehom mahatani debata nagi nuru hommi ai ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di Cahya Trida Hartati Libong. Amsal 10 ayat tolu. Tu Jehovah magiling akka pabahenamu asa tulus akka sakap ni roham. Serahkanlah perbuatanmu kepada Tuhan, maka terlaksanalah segala rencanamu. Sai burjuma hora sira samate dungile honokku matuho tuppal hanguluan. Parangehom mahatani debata nagi nuru hommi ai ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di Davin Chesney Mario Gultom. Matius 5 ayat 8. Martua ma parrohana ias ai idaun nasida do debata. Berbahagialah orang yang suci hatinya karena mereka akan melihat Allah. Sai burjuma hora sira samate dungile honokku matuho tuppal hanguluan. Parangehom mahatani debata nagi nuru hommi ai ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di Wisdom Kristiano Nofrain si Majutak. Matius 5 ayat 5. Martua ma nalobok roha ay tianon nasidado tanoon. Berbahagialah orang yang lemah lembut karena mereka akan memiliki bumi.
Sai burjuma hora sira samate dungile honok kumatuho tupal hangoluan. Parange hom mahatani debatana ginuru hommi ai ido hangoluamu. Amin. Hata si paingot di sereno Yehezkiel sinaga, pesalmen 106 ayat 3, martua maakana mangaradoti uhum na toktong patupahon hati goran. Berbahagialah orang-orang yang berpegang pada hukum, yang melakukan keadilan di segala waktu. Sai burjuma hora sira samate dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parange hom mahatani debatana ginuru hommi ai ido hanguluammu. Amin. Hata si paingot di Jonathan Reinhard Ebenezer Sirait, Jeremia 10 ayat 7, alai martua mabawa namar haposat tu Jehovah, jala Jehovah haporusanna dibaen. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapannya pada Tuhan. Sai burjuma hora sira samate dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parange hom mahatani debatana ginuru hommi ai ido hanguluammu. Amin. Hata si paingot di Jona Alfredo Pardomuan Sinurat, Matius 21 ayat 22. Alai jalo om muna do saluhut nasa na pinangido muna di tangyang muna anggona porsea hamu. Dan apa saja yang kamu minta dalam doa dengan penuh kepercayaan, kamu akan menerimanya. Sai burjuma hora sira samate dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parange hom mahatani debatana ginuru hommi ai ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di Baren Hotma Maringan si Hobing, Matius 5 ayat 10. Naeng songonima marsinodang palito muna di julo ni halak, asa di ida akapabahenam muna na dinggani, asa dipuji na sida ama muna na di banua gijang. Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di sorga. Sai burjuma hora sira samate dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parange hom mahatani debatana ginuru hommi ai ido hanguluammu. Amin. Maret de Mahita nomor 150 ayat 1.
Maulia tema dia kaya nakon nami pelajar sidi. Nuaeng humupok kami ma akaya nakota sian pelajar sidi na boy patujoloon sian dua kategorial, ima kategorial nilai terbaik, dungian non kategorial kerajinan dalam kehadiran. Kategori na parjolo na memperoleh nilai yang lebih tinggi. Silakan maju ke depan anak-anak kami. Juara 3 ya, Viola Pasaribu, silakan maju. Ya. Selanjutnya juara 2 Davin Gultom. Selanjutnya juara 1 Jonah Sirait. Sedangkan kategori kedua presentasi kehadiran adalah juara ketiga Gracia Sinaga. Singkat, padat, dan jelas. Pasat hamima tuamang sinurat. Shalom. Horas madihita salutna. Nahu parhasangai kami, Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta SM Simatupang MTH, nahu parsangapi kami, Amang Pendeta Fungsional, Pendeta Sinaga STH, suang-suangoni Amang Inang Parhalado, hak mauldo aturon, alai pos rohaku, jala pos rohanami saluhutna, denggad dumardalan di bahen Amang Pendeta dia ke pengajarion jala nunga sipul di tikyon di perguruan nasida jala diojakon di bagas tikyon mama suma Tuhan suang songoni di hamu Amang Pendeta nami inang Bibel Pro totong ma Tuhan nama nabai pasu-pasuna Tuhan Amang Pendeta dok keluarga jala asa marbungaran suarane Tuhan di saluhut lihat portibion salanai ilmu na dipakai ni anak kon nami jalan nai leom munai gabi bohal nasida mai di nama dalaton ngulu nasida tarlumubi mai untuk pendewasaan iman ni aka yang nakon nami song-songon di hamwaka na tua-tua nami be totong tangnya ko kamu anggiat saluhut yang nakom munaon yang nakot taon asa lam tu sehatna jala lam maju jala boy dipertanggungjawaban aha Maulia tema dia mang situa sinurat nuaeng madok hata ma sian utusan ni na maka tidak kon hapor siaon Jonah Alfredo sinurat. Cek. Shalom. Puji syukur atas penyertaan Tuhan sehingga kita dapat berkumpul di gereja ini. Saya mewakili pelajar Sidi mengucapkan terima kasih kepada Pendeta Resort HKBP Jalan Lurah Cimahi, Amang Pendeta Samuel Marluga Simatupang MTH, kepada Pendeta Fungsional menjadi dasar dalam pendewasaan iman dan pengenalan akan Kristus.
Terima kasih, Horas. Mau lihat ya. Hurian itu hata, tauduti ma, namarulaun nabadia, ima tua kayanakon naung makatidakon haporsiaon dohot keluarga manang natoras. Alani marede mahita sian bukwe de nomor 152 ayat sada. Yesus namamu dosa dipertibion pangoluh habis. Yesus namamu dosa dipertibion pangoluh habis. Yesus namamu dosa dipertibion sai pasonang habis. Amen, amen, amen. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate muna dohot roha muna marhite-hite Kristus Jesus. Amen martangyang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung. Amanami na di banua gijang. Asi maroham topot mahami na pungudison. Adorang hupanga kami non parpadanan na badiai. Lehom matod di parbadia tuganup hami. Asa ditubuhon haporsyaon na mangulu di hami. Asa pos situturohan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami. Pargugoy mahami matsuadaho diri nami asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului. Say taitirohan nami asalam malungun hami tu banua gijang. Asa say masihol hami paimaimahon haroron ni Tuhan Yesus. Amin. Hita akan pinarhamaol ni debata, ita sakap nuaeng mangaton parpadanan na badiai. Di baheni tatibang majumolo manang natau hita marulaw na badia. Asa unang hona uhum manang ise sian hitaon. Ay holan na uduk roha jala na manol soli rohana. Ala ni pabahenan na nasoture. Jala na manaupoti dosana. Jala na porsea di hasesan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiay. Alayak ka na dohot marulaon na badia. Unang bedi uloy sibolis. Unang bedi dati mardosa. Tung padaw hamu marohamuna siyani. Tung gotapok kamu mahosom dohot late ni roha. Alay paingotingot tamu ma Tuhan Yesus. Naung mati jala naung mulak mangulu humokop hamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan na badiay. Di baheni tatakasi majolo rohat tabi. Jala alusi hamu masuk-sukunon jongjong mahamu. Parguru malua dohot natoras. Di parhatutu rohamdo halak pardosa hosian hatutubum. Dohot ala ni pangalaw sim di patik ni debata. Molo di parhatutu roham dokma ulo. Namarsak doroham ala ni dosami. Jala di pangidoroham naing malua ho nuaeng siad dosam. Molo songoni roham dokma ulo. Di parhatutu roham do naung ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa. Ibana naung mate dohot mulak mangulu humokop ho. Mamor sanjala manesa dosam. Molo songoni di parhatutu roham dokma ulo. Olo doho manggotapon sian nasaroham lateni roha dohot hosom ni roha. Akub ni olo doho mardenggat dohot halak na mangarsahiho. Jala na olo doho manesa dosa ni akadongammu.
songon na pinangido ni roham sesaun ni debata sude dosam, molo songon ni roham dokma olo. Atong tapauduk ma rohatta jalata topoti ma sude dosata, ihutok kamu ma tangyangon di bagasan rohamuna. Asi maroham dihami, say jalo mahami, say sesa masude dosa nami, jala lehon tod di parbadia tuhami, asamargugo hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon na ho Bartolomeo ni roham, sa liling di tanood do pehami. Amen atong hamuaka na manopoti dosa muna, jala na mauas di asi ni rohani debata, say sahat matuhamu na hina porsiyaw muna, mga sahon hata ni Tuhan Jesus do hudok tuhamu, pos marohamuna, nung nga sesa sa luhud do sa muna. Marhite-hite guar ni debata ama, dohot anak na, dohot tod di parbadia. Amen alea manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajawmu, say saud malomo di roham di banu tongaon songon na di banua gijang, lehom matuhami sa darion hanguluan siya pari, se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay hodona punaharajaon, dohot hagugoon, rodi hasangapon sa liling nililing na. Amen. Hudul mahamu, marede mahita sian bukwe de nomor 153 ayat sada. Oh Jesus nang sinilang ihanapin na silang roham dokdok daulat nagujuhok tarsilang marutahot sa amin ditanhodo sa nami asiroham o Jesus. Di ponggoli may, di parlehom may tuak kasisian na huhut madidok, jalo hamu ma jala pangam ma, dagi kudoy na nilehon tuhamatean humokop hamu, bahe kamu masongoni bahen parningotam muna diaw. Jala duksun na sida ma, sude hamu manginum siani, ia panginumanon padanay baru maon marhite-hite mudarhu, na niusehon humokop hamu bahen hasesaan ni dosa, say bahe kamu masongoni bahen parningotam muna diaw. Atong Roma hamu, nung ngarade sude, ida jaladay hamuma dengga basa ni debata. Pangan mang rotion imadaging ni Tuhan Yesus inumo si
sudena jala ibana pamalu makasahitmu sudena. Ibana palua hokko samsian hamagoan jala dilehot tuho dengga basa dohot asini roha. Para si roha jala pardengga basa do Tuhani. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahet tuhita na hobartu dosata. Jala dang dibalosot tuhita na hobartu hajahatota. Songon asini rohani ama-ama tu akka anak kon na do asini rohani Tuhan debata. Dia kana makabiari ibana. Nung atakas di patuduhod debata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus. Humokop hita uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahitan waeng siar rimasna. Dungga beparpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibaheni say pujion ni pamangakku dohot rohaku. Dohot nasa pabahenakku do Tuhan debata. Ola ni onro di saliling nililing na. Amin. Mari de mahita sian buku de nomor sia ayat sada laos jongjong mahuria. Puji Allah di rohamu, oh Tuhan Yesus Raja kita hule pikir holong di rohamu. Tatangyak koma piliata. Alidi bata aman namin na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na ringgan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalara mauti asa ho parhasya kami pilihanon. Pati bulon harajaw mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toldim. Asalamuta da hami gulang ni silehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilehon di tunironi pamataku. Hosanahon gagapi runisalu ataku. Upasahat Tuhan satu. Alea manami na di banua gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaumu. Say sauk malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesa madosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ayo dona puna harajan duta kubur roni Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasar hom madamena tutodim. Amin,
Horas Madhita. Anak-anak sini tinggal dulu di tempat.